Queria dar um bom dia para todos Einen guten Morgen. e aproveitando, já que a Daniela fez extensos agradecimentos, Und da Daniela bereits sich ausführlich bei allen bedankt hat, eu quero agradecer de modo geral a todos os dirigentes würde ich mich gerne bei allen Dirigenten allgemein bedanken, dos grupos espíritas da Áustria, der österreichischen spiritistischen Gruppen, também da BUS, auch no Reino Bas, Unido, ao Joseph, Josef, e estender também meus cumprimentos ao Conselho Espírita Internacional und auch meine Dankbarkeit an den Internationalen Spiritistischen Rat pelo trabalho pioneiro e árduo que está sendo feito no exterior. diese schwere Pionierarbeit, die sie im Ausland durchführen. Nós sabemos que não é fácil, Wir wissen, dass es nicht einfach ist. é de fato um trabalho desafiador, Es ist eine herausfordernde Arbeit, tatsächlich. mas a recompensa é muito grande. Aber die Belohnung ist groß. Eu costumo dizer que nós vivemos nestes tempos Ich sage in der Regel, dass wir in diesen Zeiten leben, algo semelhante ao que foi vivido por Paulo de Tarso. dass wir ungefähr das leben, was von Paulus gelebt wurde. É claro que nenhum de nós tem a pretensão de se comparar a ele, Natürlich möchten wir uns nicht mit ihm vergleichen, mas assistir ao crescimento do movimento espírita aber wenn wir das Anwachsen der spiritistischen Bewegung beobachten, é o que Paulo presenciou do crescimento do cristianismo. das ist das, was Paulus damals beobachtet hat, als der Christentum größer geworden ist. Ele também viajou por muitos países, Er hat auch mehrere Länder bereist, presenciou o nascimento de grupos familiares, hat die Gründung mehrerer verwandter Gruppen erlebt, pessoas corajosas mutige Personen, que doaram suas vidas die ihre Leben para que a mensagem do Evangelho pudesse chegar a todos os corações. hingegeben haben, damit die Nachricht des Evangeliums die Herzen möglichst vieler Menschen erreichen. O nosso tema de hoje nos pede uma viagem. Unser heutiges Thema bietet uns eine Reise an. E toda viagem tão ampla como essa Und jede Reise, so umfassend wie diese, exige um guia. erfordert einen Guide. O nosso guia será Allan Kardec. Und unser Führer im Rahmen dieser Reise wird Allan Kardec sein. Nós vamos falar sobre Deus Wir werden über Gott e sprechen a caridade. und Wohltätigkeit. André Luiz, no livro Evolução em Dois Mundos, André Luiz im Buch Evolution in zwei Welten nos ensina que a fé nasce de um modo muito peculiar. Unterrichtet uns, dass der Glaube in einer sehr speziellen Art und Weise aufkommt. No início, ela se expressa como medo. Am Anfang drückt er sich als Angst aus. O André Luiz tem a famosa frase André Luiz, ihm gehört der bekannte Satz, de que o medo dass die Angst, é o berço, aquele lugar que põe criança. O jetzt berço, ja. Dass die Angst, o, das ber, Kinderbett, o berço rústico da fé. das rustikale Kinderbett des Glaubens, das ist die Angst. Então, a primeira relação da criatura com o Criador Also die erste Beziehung zwischen der Kreatur, zwischen dem Wesen und dem Schöpfer, é uma relação de espanto. ist eine Beziehung. Porque ele olha para a sua fragilidade, Denn er erkennt dessen Fragilität, para a sua condição humana, dessen Empfindlichkeit für den humanen menschlichen Zustand. porque o ser humano morre, adoece, Denn die Menschen, die sterben, sie werden krank, sofre, sie leiden. tem uma percepção limitada, Sie nehmen nur beschränkt alles wahr. ele não enxerga tudo, não vê tudo, Sie können nicht alles sehen, schauen. e quando ele entra em contato com a natureza, Und wenn er mit der Natur in Kontakt tritt, a natureza se apresenta grandiosa. zeigt sich die Natur grandios. Então, basta olharmos para um vulcão, um maremoto, Es reicht aus, sich einen Vulkan anzuschauen oder ein Wasserbeben terremoto, oder ein Erdbeben. e a primeira reação é de medo. Und die erste Reaktion ist Angst. E
A primeira tendência da religiosidade humana Die erste Tendenz der menschlichen Religiosität é adorar elementos da natureza. ist es, Elemente der Natur zu vergöttern. Assim, o mar passou a ser um deus, Somit war das Meer mal ein Gott. o relâmpago se tornou um deus, Der Blitz war ein Gott. e cada elemento poderoso da natureza Jedes einzige mächtige Element in der Natur foi cultuado e venerado por alguma civilização. wurde in irgendeiner Form vergöttert von irgendeiner Zivilisation. Não há nada de errado nisso. Und es gibt nichts Falsches daran. Esse é um processo natural de crescimento espiritual. Das ist ein natürlicher Prozess bei der spirituellen Entwicklung. É assim que a evolução espiritual se dá. So findet die spirituelle Evolution statt. Mas quando o homem começa a se organizar em pequenas vilas, Aber wenn die Menschen sich in kleinen Villen, in kleinen Dörfern organisieren, acontece um fenômeno muito estranho, findet ein sehr komisches Phänomen statt, que persiste até hoje. welches noch heute passiert. Pequenos grupos Kleine Gruppen passam a cultuar um Deus que é o Deus da tribo, vergöttern einen Gott und das ist der Gott der betreffenden Siedlung. o Deus do seu grupo. Der Gott dieser einen Gruppe. E quando esses grupos entram em luta, em disputa, Und wenn diese Gruppen gegeneinander kämpfen, Konflikte haben, cada um invoca o seu Deus particular wird jede Gruppe deren eigenen Gott aufhorchen, also zu ihm schauen und zu ihm beten, para que possa proteger aquela tribo durante a guerra, damit dieser Gott eben im Fall des Krieges diese eine Siedlung beschützen kann. durante a caça, Beim Jagen, a pesca, Angeln. porque as pessoas vivem um relacionamento com o Criador Denn die Menschen leben eine Beziehung mit dem Schöpfer aus, a partir da vida material. vom materiellen Leben aus. Eu gostaria muito de dizer que isso já foi superado, Und ich würde sehr gerne sagen dürfen, dass das bereits nicht mehr der Fall ist. mas não é bem assim. Aber das ist nicht ganz so. Há muitas religiões ainda em vigor no mundo, Viele der Religionen, die heute auf der Welt existieren, são religiões de tribo. sind tribale Religionen. As pessoas têm um idioma, Die Menschen sprechen eine Sprache. o Deus é um Deus de cor de pele, Der Gott hat dieselbe Haut wie wir, hat é die um Hautfarbe. Deus de localidade, Es ist ein lokaler Gott. e quem não fala aquela língua, Und wer nicht diese Sprache spricht, quem não tem aquela cor de pele, wer nicht die gleiche Hautfarbe hat ou quem não mora naquele lugar, und wer nicht dort wohnt, está excluído. gehört nicht dazu. Não receberá nada desse Deus. Wird nichts von diesem Gott erhalten. O estranho é que isso chegou no próprio cristianismo. Komisch ist, dass auch unser Christentum solche Eigenschaften aufweist. Muitas religiões ou correntes do cristianismo Viele Religionen, die dem Christentum angehören, se tornaram também tribais. sind inzwischen auch tribal geworden. E é preciso fazer uma advertência, Und hier muss man eine Warnung aussprechen. porque isso também pode acontecer no movimento espírita. Denn auch das kann in der spiritistischen Bewegung passieren. Quando nós imaginamos um movimento espírita de um país diferente de outro. Zum Beispiel, wenn wir uns eine spiritistische Bewegung vorstellen in einem Land, das nicht unser Land ist. Mas isso são os próximos passos. Aber das sind die nächsten Schritte. Não vamos adiantar no tema. Wir werden langsamer voranschreiten. É uma viagem. Das ist ja eine Reise. À medida que o espírito progride, Solange der Geist sich entwickelt, à medida que ele aumenta a sua percepção espiritual, solange es die eigene spirituelle Wahrnehmung vergrößert, passa a enxergar Deus de um modo diferente. im Rahmen dieser Entwicklung fängt der Mensch an, Gott in einer anderen Form zu betrachten. Nós vamos insistir nesse ponto, Und wir werden auf diesen Punkt bestehen, porque o nosso primeiro relacionamento, denn unsere erste Beziehung, o relacionamento mais fundamental, die fundamentalste Beziehung, é o diese nosso relacionamento com Deus. Beziehung, ist unsere Beziehung mit Gott. Todos os outros Sämtliche andere Beziehungen decorrem desse relacionamento fundamental. finden aufgrund dieser einen Beziehung statt. A maneira como eu lido com Deus In der Art und Weise, wie ich
mit Gott klarkomme, como eu concebo, como eu imagino wie Deus, ich mir Gott vorstelle, é repassado para o meu relacionamento com o semelhante. das drückt sich in meiner Beziehung zu meinen Mitmenschen aus. Nós temos um grande escritor belga, Es gibt einen wichtigen belgischen Schriftsteller, Anselm Grum, Anselm Grun, que trabalha esse ponto. und der arbeitet genau das. Por isso, antes de falarmos de caridade, Daher, bevor wir über Wohltätigkeit sprechen, precisamos falar da concepção de Deus. müssen wir über die Schöpfung Gottes sprechen. É claro que quando Jesus fala de Deus, Natürlich, wenn Jesus über Gott spricht, ele altera todo o panorama da época. ändert das komplette Panorama dieser Epoche. Mas a humanidade ainda não estava preparada para tanto avanço. Aber damals war die Menschheit noch nicht vorbereitet für so viel Fortschritt. É por isso que em 1857, Und aus diesem Grund in 1857, com a publicação de O Livro dos Espíritos, mit der Veröffentlichung des Buches der Geister, nós temos uma revolução no pensamento religioso. hat eine Revolution in der religiösen Denkweise E é stattgefunden. sobre isso que gostaríamos de falar nessa manhã. Und darüber würden wir gerne heute Vormittag sprechen. O que mudou? Was hat sich seitdem geändert? É importante até mesmo nós espíritas Es ist wichtig auch für uns Spiritisten, dimensionarmos o nível da mudança, das Niveau dieser Veränderung zu erwähnen. porque não foi pequeno. Denn es war keine kleine Veränderung. E por isso vamos ler alguns textos de Kardec. Und aus diesem Grund werden wir einige Texte Kardecks vorlesen. O primeiro deles Der erste Text, é o Livro dos Espíritos. das Buch der Geister, E é a primeira questão. und das ist die erste Frage. Nós gostaríamos de ressaltar apenas um ponto. Wir würden gerne nur den folgenden Punkt unterstreichen. Se quiser ler, É melhor. por favor. Die erste Frage, was ist Gott? O que é Deus? Gott ist die höchste Intelligenz, die erste Ursache aller Dinge. Quando os espíritos definem Deus como uma inteligência, Wenn die Geister Gott definieren als eine Intelligenz, mas não uma inteligência comum, aber nicht als eine gewöhnliche Intelligenz, uma inteligência suprema, eine eine größere, höhere Intelligenz. a primeira coisa que seria bom pensarmos Die erste Sache, die uns gut tun würde, zu denken, é que toda a criação é planejada. dass jede Schöpfung geplant ist. Toda a criação possui traços dessa inteligência. Jede Schöpfung verfügt über bestimmte Linien dieser Intelligenz. Então, quando eu olho para a natureza, Wenn ich mir die Natur anschaue, é possível enxergar ist es möglich zu sehen, aspectos dessa inteligência. Aspekte dieser Intelligenz. Mas se eu olho para a minha vida, Aber wenn ich mir mein eigenes Leben anschaue, também descubro traços dessa inteligência. finde ich auch Punkte, Auswirkungen dieser Intelligenz vor. Isso é muito importante, Und das ist sehr wichtig. porque qualquer elemento relacionado a Deus Denn jedes einzige Element, das mit Gott etwas zu tun hat, que entrar em contradição, das in Widerspruch gerät, se eu tenho uma concepção de Deus wenn ich eine Vorstellung Gottes habe, que não resiste a um exame mais sério da inteligência, die nicht einer ersteren intelligenten Überprüfung besteht, é porque essa concepção está errada. ist es, weil diese Vorstellung dann widerlegt werden kann, falsch ist. Por essa razão, no livro A Gênese, Und aus diesem Grund im Buch Genesis Kardec nos dá uma bússola. gibt uns Kardec einen Kompass. Ele diz que para examinar qualquer teoria, Und gibt vor, dass jede Theorie zu studieren, seja religioso ou filosófico, gleich ob eine philosophische oder religiöse Theorie, eu preciso considerar os atributos de Deus. muss man Gottes Eigenschaften zu berücksichtigen. Do livro Gênesis, no item chamado A Providência. Im Buch Genesis, im Punkt namens Providenz. Capítulo 3, die Vorsehung, em português, capítulo 3.20, a Providência. Então, Kardec trata... Nós vamos ler, se quiser deixar separado. Não vai ler ainda. Não, daqui a pouco. Kardec trata nesse capítulo
Kardec behandelt in diesem Kapitel. Que alguns atributos do Criador, Bestimmte Eigenschaften des Schöpfers. como o Criador é imaterial, Wie zum Beispiel, der Schöpfer ist immateriell. o Criador é perfeito, Der Schöpfer ist vollkommen. o Criador é soberano na bondade, Der Schöpfer ist das Höchste in puncto Gutmütigkeit, na inteligência. in der Intelligenz. Todos são requisitos All das sind Eigenschaften, para que se examine qualquer concepção sobre Deus. sind wesentliche Punkte, damit... Para quê? Qualquer Não, concepção, para que o verbo eu não escutei. Para que se examine? para que se examine qualquer concepção sind sobre Deus. alles wesentliche Punkte, damit man sämtliche Vorstellungsformen Gottes überprüfen kann. Então, uma ideia religiosa Also eine religiöse Idee, que torne o Criador menos bondoso do que ele é, die den Schöpfer weniger gut macht, als er tatsächlich ist, não pode estar correta. kann nicht richtig sein. Examinemos a concepção tradicional de céu e inferno. Schauen wir uns die traditionelle Sichtweise Himmel und Hölle. Ela não resiste a esse exame. Diese Sichtweise kann nicht dieser Überprüfung standstehen. Porque fere o atributo da bondade. Denn das verletzt die Eigenschaft der Güte. Olha que interessante isso. Schauen wir uns an, wie interessant das ist. Deus é sempre a suprema bondade Gott ist immer die höchste Gutmütigkeit e a suprema inteligência. und die höchste Intelligenz. Mas no início do item 20, Aber am Anfang des Punktes se 20 quiser ler, vamos ler o primeiro parágrafo. A providência é a solicitude de Deus para com as suas criaturas. Die Vorsehung ist die Fürsorge Gottes für seine Geschöpfe. Ele está em toda parte, Gott ist überall. tudo vê, Er sieht alles. a tudo preside, Er leitet alles. mesmo as coisas mais mínimas. Selbst die kleinsten Dinge. É nisto que consiste a ação providencial. Darin besteht die Maßnahme der Vorsehung. Essas são as palavras de Kardec. Da sind Worte Kardecks. Deus preside Gott sieht vor, mesmo as coisas mais mínimas. selbst die kleinsten Dinge. Nós voltaremos nesse ponto Und wir werden auf diesen Punkt dann zurückkommen, quando falarmos da caridade, wenn wir über Wohltätigkeit sprechen. porque as criaturas se revelam Denn die Wesen, die offenbaren sich nas mínimas coisas, in den kleinsten Dingen, nos mínimos comportamentos. in den kleinsten Verhaltensweisen. E o Criador está atento Und der Schöpfer schaut zu. ao mínimo, Er schaut aufs Minimalste, auf die Kleinigkeiten. porque quem é fiel no mínimo Denn wer treu ist, im minimalsten é fiel no máximo. kann auch in der maximalsten Form treu sein. No segundo parágrafo, Im zweiten Paragraph Kardec combate uma ideia. bekämpft Kardec eine Idee. Ele diz que essa ideia está errada, Er sagt, dass diese Idee falsch ist. embora seja muito comum ouvirmos espíritas Obwohl es sehr üblich ist, von Spiritisten zu hören, defendendo essa ideia, dass sie diese eine Idee verteidigen. o que mostra a necessidade de lermos Kardec. Was in die Notwendigkeit resultiert, Kardec zu lesen. Ele coloca palavras na boca de um incrédulo. Er legt diese Worte in den Mund eines Nichtgläubigen. Então imaginem alguém que não tem muito conhecimento. Stellen wir uns vor, jemand, der sich nicht so gut auskennt. Então Kardec diz assim que essa pessoa talvez dissesse: Und Kardec sagt, dass diese Person möglicherweise Folgendes sagen würde. como pode Deus tão grande, Wie kann Gott, so groß, tão poderoso, so mächtig, tão superior a tudo, allem so überlegen, intrometer-se em pormenores ínfimos, sich Sorgen machen über die geringsten Handlungen und Gedanken, ocupar-se de coisas pequenas, dass er sich um Kleinigkeiten kümmert, preocupar-se com os menores atos dass er sich mit den kleinsten Handlungen auseinandersetzt e os menores pensamentos de cada indivíduo. und die kleinsten Gedanken eines jeden Individuums. Então Kardec expõe a ideia que ele vai combater. Also gibt er die Idee an, dass er das bekämpfen wird. Ele diz assim: esta interrogação
Er sagt Folgendes, das ist die Frage, que a si mesmo dirige um incrédulo, die sich der Ungläubige stellt, concluindo por dizer que, woraus folgert, dass, admitida a existência de Deus, wenn die Existenz Gottes anerkennt, só se pode admitir quanto à sua ação sich sein Eingreifen nur auf die allgemeinen Gesetze des Universums erstrecken darf que ela se exerça sobre leis gerais do universo. und dass das Universum in alle Ewigkeit funktioniert. Então, essa concepção equivocada Also diese falsche Vorstellung imagina que Deus estabelece leis gerais sieht vor, dass Gott sich allgemeine Regeln ausdenkt e vai embora, etabliert und dann geht. tira férias, Dass dann quasi in Urlaub geht. porque as leis gerais coordenam tudo. Denn die allgemeinen Regeln koordinieren, bestimmen ja alles. É como se fosse um sistema bancário. Das ist quasi wie ein Bankensystem. Você tem leis gerais Man hat allgemeine Regeln, e o Criador não se ocuparia com pormenores. allgemeine Gesetze und der Schöpfer würde sich dann nicht Kleinigkeiten kümmern. Kardec discorda dessa ideia. Kardec ist mit dieser Idee nicht einverstanden. Por quê? Warum? Esse é o ponto. Das ist der Punkt. É aqui que Allan Kardec Hier, das Allan Kardec, traz uma grandiosa contribuição hier gibt uns einen großen Beitrag, para o pensamento religioso, gibt der religiösen Denkweise einen großen Beitrag. ampliando a nossa concepção de Deus. Und erweitert unsere Vorstellung von Gott. No item 21, Punkt 21 ele vai dizer: sagt er, no estado de inferioridade in ihrem aktuellen Zustand der Unterlegenheit, em que ainda se encontram, wo die Menschen sich noch befinden, ele está falando dos homens. spricht hier von Menschen. Só muito dificilmente podem os homens compreender que Deus seja infinito. Können die Menschen nur mit Schwierigkeiten Gott als unendlich erfassen. Porque eles se enxergam limitados e circunscritos. Weil sie selber engstirnig und begrenzt sind. Eles imaginam Deus também limitado e circunscrito. Sie stellen sich eben Gott vor, eben engstirnig und begrenzt. Imaginando Deus circunscrito, Wenn wir uns Gott engstirnig vorstellen, fazem uma imagem do Criador, sie machen sich ein bestimmtes Bild von ihm, que é uma imagem deles mesmos. das ihrem eigenen Bild entspricht. E em todas as pinturas, Und in all den Gemälden, todas as representações de Deus, all diese Vertretungen Gottes, Deus é um homem. überall ist Gott ein Mann. Ele tem braços, Hat Arme, mãos, Hände, dedos. Finger. É um Deus humano. Es ist ein menschlicher Gott. Isso é muito curioso. Und das ist sehr kurios. É como se o Criador Es ist so, als wäre der Schöpfer fosse simplesmente um ser humano mais poderoso. als wäre der Schöpfer ein Mensch, aber eben mächtiger. Mas, na concepção espírita, Aber in der spirituellen Vorstellung Deus é infinito. ist Gott unendlich. E para trabalhar essa ideia, Und damit wir diese Idee behandeln können, Kardec traz um conceito muito importante, bringt uns Kardec ein sehr wichtiges Konzept. o conceito de fluido cósmico universal. Das Konzept des universellen kosmischen Fluids. E é o que ele vai dizer aqui. Und das ist das, was hier wiedergeben wird. Nós não vamos ler para não ficar cansativo. Wir werden jetzt nicht lesen, damit es nicht langweilig wird. Mas a ideia Aber die Idee ist, é de que toda a criação infinita dass die gesamte unendliche Schöpfung está mergulhada eingetaucht ist no fluido cósmico. in diesem kosmischen Fluid. Então não há nada, Also gibt es nichts. Nichts fora de Deus. jenseits Gottes. Tudo está ao alcance Alles ist erreichbar da sua percepção von deiner Vorstellung aus e da sua ação. und von deiner Handlung aus. Nós poderíamos avançar ainda mais, Wir könnten weiter voranschreiten, mas acho que já está aber suficiente. ich denke, dass es hier ausreicht. Porque se formos falar sobre o pensamento, Denn wenn wir das Denken anschauen, na concepção de André Luiz, aus der Sicht André Louis, sabemos que o pensamento ainda é matéria.
Wir wissen hier, dass das Denken immer noch Materie ist. E ele é fluido cósmico. Und es ist eigentlich eine kosmische Flüssigkeit, ein kosmischer Então, Fluid. ao pensarmos, Also wenn wir denken, estamos atuando no fluido cósmico. handeln wir auf dieser kosmischen Fluidebene. Isso significa Und das bedeutet, que não existe grande dass es weder groß nem pequeno noch klein para Deus. für Gott gibt. Tudo está abarcado Alles, pela sua sabedoria alles ist voll von seiner Weisheit e pelo seu amor. und von seiner Liebe. Isso é importante. Das ist wichtig. O título que Kardec dá a esse texto Der Titel Kardex für diesen Text é A Providência. ist die Vorsehung. Isso significa que Deus cuida, Und das bedeutet, dass Gott sich darum kümmert. Ele conduz, Er leitet, como se fosse um pai so als wäre es ein Vater com seus filhos. mit seinen Kindern. É exatamente isso. Und genau das, Nessa concepção, in dieser não é válido dieser Vorstellungsvariante ist eben nicht gültig. tentar compreender Deus Zu versuchen, Gott zu verstehen, tomando a nós mesmos wenn wir uns selber als Vorbild nehmen, como modelo. wenn wir uns als Modell nehmen. Deus não é um ser humano. Gott ist kein Mensch. É impossível compreendê-lo. Es ist unmöglich, ihn zu begreifen, zu verstehen. Nós estamos circunscritos ainda Wir sind immer noch begrenzt, engstirnig. a um corpo físico. Wir sind auf unseren physischen Körper eben beschränkt. E isso é muito importante. Und das ist sehr wichtig. Uma das teorias mais modernas de língua Eine der wichtigsten Sprachtheorien dizem que besagt, a dass nossa linguagem unsere é Sprachfähigkeit, unsere toda Sprache, corporal. vollkommen körperlich ist. Nós nos expressamos Wir drücken aus e pensamos und denken a partir do corpo. vom Körper aus. Então você diz para cima, Also sagt man nach oben, para baixo, nach unten. mas isso não existe. Aber das gibt es ja gar nicht. Para o lado, Zur Seite, isso são referências corporais, da sind körperliche Referenzen. até mesmo para se referir às emoções. Auch wenn man sich auf die Emotionen, auf die Gefühle bezieht. Nós utilizamos referências do corpo físico. Wir verwenden Referenzen des physischen Körpers. Então costumamos dizer que uma pessoa está para baixo, Also sagen wir üblicherweise, dass jemand down ist. no sentido de que ela está triste. Im Sinne, dass diese Person traurig ist. Imagine se você não tivesse corpo, Stellen Sie sich vor, wenn Sie keinen Körper hätten. porque assim é o espírito. Denn so ist eben der Geist. Essa é a questão 92 Das ist die Frage 92, do Livro dos Espíritos. Buch der Geister. O espírito todo vê, Der Geist, er schaut zu. ele sieht's. todo ouve. Und er hört auch alles. Então, quando nós atingirmos esse estágio de evolução, Er sieht alles, er hört alles und wann erreichen wir diesen Entwicklungsstadium? toda a nossa linguagem irá mudar, Und die Art und Weise, wie wir uns ausdrücken, wird sich ändern. porque toda a nossa compreensão terá mudado. Denn unser Verstand wird nicht mehr gleich sein. Então, a nossa visão de Deus Also unsere Sicht Gottes dann também irá mudar. wird auch anders sein. Por isso, quando Allan Kardec Daher, wenn Allan Kardec começa a fazer certas perguntas aos espíritos, den Geistern bestimmte Fragen stellt, eles dizem, basta, sagen diese, es reicht. isso já é o suficiente. Das ist schon genug. Tenha cuidado para você não se perder num labirinto. Vorsicht, damit du dich nicht in einem Labyrinth verläufst. O que vocês podem compreender Was ihr bereits begreifen könnt, já foi dito. ist bereits gesagt worden. Outra coisa que os espíritos insistem Was anderes, worauf die Geister bestehen, é mostrar a limitação da nossa linguagem. die Beschränkung unserer sprachlichen Fähigkeit darzulegen. A todo momento no Livro dos Espíritos, Zu jedem Zeitpunkt, zu jedem Augenblick im Buch der Geister, eles dizem, isso são questões de palavras. sagen sie, das sind nur Fragen, Punkte des Wortes, der Wortwahl. Façam um acordo e se entendam. Macht untereinander eine Vereinbarung aus und versteht euch. Porque os espíritos que dirigiram a codificação Denn die Geister, die diese Dekodifizierung des Buches geleitet haben, não se comunicam mais através de palavras. drücken sich nicht durch Wörter aus. Então, eles não têm essas limitações que nós temos. Sie haben nicht diese Beschränkungen, die wir haben. Por isso, nós precisamos ter humildade. Und daher müssen wir demütig sein.
O importante disso Wichtig hier, é se nós pensarmos no espírito imortal. wenn wir an den unsterblichen Geist denken. E aqui começamos a falar da contribuição do espiritismo. Und hier fangen wir an, darüber zu sprechen, über den Beitrag des Spiritismus. Vamos fazer uma pergunta que parece simples. Werden wir eine Frage stellen, die dem Anschein nach einfach ist. Em que país nasce um espírito? In welchem Land kommt der Geist zur Welt? O que nasce em países Der in Ländern são corpos. zur Welt kommt, das sind Körper. Na verdade, In Wahrheit eigentlich. quando nós estudamos a reencarnação, Wenn wir die Reinkarnation studieren, nós sabemos wissen wir, que já nascemos em muitos dass wir países. schon in vielen Ländern zur Welt gekommen sind. O nome que você quiser dar. Und den Namen, den sie eben diesem Land geben wollen. País é um nome novo. Land, ne, eine Nation, das ist ein neuer Name. E quando nós pensamos que língua fala o espírito, Und wenn wir uns Gedanken machen, welche Sprache spricht der Geist? é a linguagem do pensamento. Die Sprache der Gedankenkraft. É por esta razão Und aus diesem Grund, que quando a doutrina espírita, o espiritismo, fala de Deus, wenn die spiritistische Lehre von Gott spricht, nós precisamos fazer um grande esforço. müssen wir uns große Mühe geben. Porque ele está falando de algo Denn es spricht von etwas completamente diferente do que aprendemos. und vollkommen anders von dem, was wir gelernt haben. Nós crescemos Wir wachsen auf aprendendo que Deus mora num lugar. und lernen, dass Gott Ele in tem, einem bestimmten Ort lebt. ele tem até um trono. Hat sogar einen Thron. E de lá ele olha para as pessoas. Und von da aus schaut er auf die Menschen zu. E as pessoas comparecem até ele. Und die Menschen gehen auf ihn zu. É como se ele estivesse distante. So, als ob er weit weg wäre. Mas quando lemos esse item do livro A Gênesis, Aber wenn wir a diesen Gênese, Punkt aus dem Buch Genesis lesen, nós entendemos verstehen wir, que estamos mergulhados todos dass wir quasi eingetaucht sind. no pensamento divino. Alle in diesen höheren, geistigen, heiligen Gedanken. E agora, Jetzt, aqui, hier, todos os mínimos pensamentos all die kleinsten, geringsten Gedanken e todos os nossos mínimos atos und unsere geringsten Handlungen se dão na presença finden in der Anwesenheit, constante in der konstanten desse ser supremo. Anwesenheit dieses höheren Wesens statt. Tudo acontece Es passiert, kommt alles vor, alles passiert da, na presença dele. unter seiner Anwesenheit. Isso é revolucionário. Und das ist evolutionär. Evolutionär oder revolutionär? Revolucionário. Das ist revolutionär. Porque exige de nós Denn es erfordert von uns uma postura de maior meditação. eine meditativere Haltung. Eu preciso encontrar Deus Ich muss Gott finden. dentro, In, não fora. nicht außerhalb, innerhalb. E é por isso que nós vamos para um outro texto. Und damit gehen wir zu einem anderen Text weiter. Agora, do Evangelho segundo o Espiritismo. No capítulo 19 de O Evangelho segundo o Espiritismo, Kapitel 19 des Evangeliums aus der Sicht des Spiritismus. cujo nome é A Fé Transporta Montanhas. Deren Name ist Der Glaube versetzt Berge. Há no item 11 Punkt 11. uma mensagem ditada por um espírito que se chama José. Eine Nachricht, die diktiert vorgegeben worden ist von einem Geist namens Josef. Uma mensagem de Bordeaux, 1802. Eine 1862. Nachricht von Bordeaux in 1802. A mensagem se chama A Fé, Mãe da Esperança e da Caridade. Die Nachricht heißt Der Glaube, Vater der Hoffnung und Nächstenliebe. Esse ponto agora é importante. Das ist nun ein wichtiger Punkt. Nós estamos conectando a primeira parte, Wir verbinden diesen ersten Teil, em que falamos sobre Deus, in dem wir über Gott sprechen, com a segunda parte, mit dem zweiten Teil, em que pretendemos falar sobre caridade. bei dem es um Wohltätigkeit geht. Então você talvez se pergunte, Vielleicht fragen Sie sich o jetzt, que tem a ver Deus com caridade? was hat Gott mit Wohlstand zu tun? Pretendemos clarear esse ponto Wir würden gerne diesen Punkt näher beleuchten com essa mensagem. mit dieser Nachricht. Esse espírito diz o seguinte: Dieser Geist sagt Folgendes.
Para ser proveitosa, nützlich zu sein, a fé tem que ser ativa. muss der Glaube aktiv sein. Não deve entorpecer-se. Darf nicht gelähmt werden. Mãe de todas as virtudes Der Glaube ist der Vater aller Tugenden, que conduzem a Deus, die zu Gott führen. cumpre a fé, Es obliegt ihm, velar atentamente aufmerksam pelo desenvolvimento dos filhos que gerou. die Entwicklung der Kinder zu beobachten, die aus ihm hervorgehen. É claro que ele está usando uma linguagem poética, Natürlich drückt er sich hier poetisch aus. dizendo que a fé é uma mãe, Sagt, dass der Glaube ein Vater ist, que ela gera vários filhos dass es mehrere Kinder schöpft e que esses filhos são as virtudes. und dass diese Kinder die Tugenden sind. Mas vamos pensar um pouco sobre isso. Aber denken wir ein bisschen darüber nach. Por que é a fé a mãe de todas as virtudes? Warum ist der Glaube der Vater all dieser Tugenden? Porque fé é como você se relaciona com Deus. Weil Glaube eben das ist, wie man mit Gott umgeht. Virtude é como você se relaciona com você mesmo Tugend ist, wie man mit sich selbst umgeht e com o próximo. und mit dem Nächsten. Então, se eu não tiver fé, Wenn ich keinen Glauben habe, se eu não tiver um relacionamento saudável wenn ich keine gesunde Beziehung habe com o Criador, mit dem Schöpfer, eu terei dificuldade werde ich Schwierigkeiten haben, de desenvolver as virtudes diese Tugenden zu entwickeln ou de mantê-las. oder die beizubehalten. Nós não estamos falando de crença em Deus. Wir reden nicht über Glaubensansätze. Às vezes a pessoa diz que não acredita em Deus, Es gibt Menschen, die sagen, die glauben nicht an Gott. mas ela é tão bondosa Aber die ist so gut, que isso não é verdade. dass es nicht wirklich wahr ist. Na verdade, ela não aceita o Deus que ensinaram para ela. Eigentlich akzeptiert dieser Mensch nicht den Gott, der ihr oder ihm beigebracht hat. Certa vez, eu assisti a uma entrevista do Stephen Hawking. Eines Tages habe ich ein Interview von Stephen Hawking da geschaut. Tivemos agora um filme dele, A Teoria de Tudo. Nun gab es auch einen Film von ihm, die Theorie von allem. E perguntaram para ele por que ele não acredita em Deus. Und ist gefragt worden, warum glauben Sie nicht an Gott? E ele disse, eu tenho muita dificuldade de acreditar em um Deus Und hat gesagt, ich habe große Probleme, an einen Gott zu glauben. que seja isso, isso, isso. Das und das. E ele foi enumerando conceitos. Und hat mehrere Konzepte aufgezählt. Quando ele chegou no final, Und als am Ende war, eu pensei, habe ich mir gedacht, eu também não acredito nesse Deus. ich glaube auch nicht an diesen Gott. Porque o Deus que o Espiritismo apresenta Denn der Gott, den sie uns präsentieren, é completamente diferente daquilo que ele mostrou. Ist ganz anders wie der Gott, den gezeigt hat. Então o problema dele não é com Deus. Sein Problem ist nicht mit Gott. O problema dele é com o conceito de Deus Sein Problem ist mit seinem Konzept Gottes, que ensinaram para ele. das eben ihm vorgezeigt wurde. Porque é um homem bondoso, Denn es ist ein guter Mensch, ein guter Mann, um homem forte, eine starke Persönlichkeit, corajoso, mutig, uma das maiores inteligências eine der großartigsten Intelligenzen no die campo wir haben, da física. im Bereich der Physik. Então nós precisamos ficar atento a isso. Also müssen wir hier sehr achtsam sein. Nem sempre a dificuldade das pessoas é com Deus, Nicht immer die Schwierigkeit der Menschen ist eben mit Gott. é com a ideia de Deus Das ist eben oft mit der Idee Gottes, que ela aprendeu nas igrejas. die sie in den Kirchen gelernt haben. E precisamos tomar cuidado Und wir müssen vorsichtig sein, para também não ensinar nos grupos espíritas damit wir eben auch nicht in den spiritistischen Gruppen unterrichten. uma ideia de Deus Eine falsche Idee Gottes, que não é o Deus que está na obra de Kardec. die nicht dem Werk Kardecks entspricht. Então, temos ouvido sobre um Deus que exige pagamento. Wir haben auch von einem Gott gehört, der Zahlungen Então as pessoas dizem, eu estou pagando, und die Menschen sagen, ich zahle. pagando um débito. Ich zahle eine Schuld. E já virou costume Und das ist sogar üblich, dizer que os espíritas gostam de sofrer. zu sagen, dass Spiritisten gerne leiden. Isso é um pouco estranho Das ist ein bisschen komisch. quando nós examinamos o que Kardec fala sobre Deus. Wenn wir uns genauer die Werke Kardecks anschauen, der über Gott spricht. Vale a pena ler esse capítulo 3 Es lohnt sich, dieses Kapitel 3 do livro A Gênesis. zu lesen aus dem Buch Genesis. Então, se eu tenho fé, Also wenn ich an etwas glaube, se eu construo um relacionamento saudável wenn ich eine gesunde Beziehung aufbaue com o Criador mit dem Schöpfer, dentro de mim, in mir, eu tenho força
Habe ich die Kraft, para alimentar todas as virtudes. sämtliche Tugenden zu ernähren? É muito difícil ser bom, Es ist sehr schwer, gut zu sein. ou melhor, Oder noch besser. é difícil continuar sendo bom Es ist schwierig, beständig gut zu sein, se você não tem fé. wenn man keinen Glauben hat. Porque em muitos casos, Denn in vielen Fällen a sua bondade não será reconhecida. wird deine Güte nicht anerkannt werden. Você não receberá nada por ela, Sie werden nichts dafür bekommen. nem mesmo um obrigado. Nicht mal ein Dankeschön. Então, manter-se bondoso Also beständig gut zu sein, exige uma postura de profundo relacionamento. erfordert eine Haltung einer profunden, tiefen Beziehung. Essa é a ideia. Das ist die Idee. No item 12, Und in Punkt 12 há uma mensagem impressionante. gibt es eine unglaubliche Nachricht. Foi ditada por um espírito protetor. Es wurde von einem beschützenden Geist diktiert. Ele não quis se identificar. Wollte sich nicht identifizieren. Isso é maravilhoso na codificação. Das ist wunderschön in der Kodifizierung. Há mensagens lindas, Es gibt sehr schöne Nachrichten, profundas, tiefgründige, de espíritos que não quiseram dar o nome. von Geistern, die sich nicht identifizieren wollten. Eles não estão preocupados com nomes, Ihnen ist der Name egal. estão preocupados com o conteúdo. Sie kümmern sich Inhalt. Então aqui ele diz, Und hier sagt er, no homem, im Menschen a fé ist der Glaube é o sentimento inato das angeborene Gefühl de seus destinos futuros. seines zukünftigen Schicksals. Vamos examinar essa primeira frase. Betrachten wir näher diesen ersten Ele Satz. não está dizendo que fé é acreditar em Deus. Sagt nicht, dass Glaube gleich an Gott glauben ist. Porque fé tem a ver com sentimento, Denn Glaube hat etwas mit Gefühlen zu tun não com concepção. und nicht mit der Vorstellung. Então, todo ser humano Jeder Mensch traz dentro de si trägt mit sich forte sentimento ein starkes Gefühl, de que deve haver futuro. dass es eine Zukunft geben muss. Porque não tem nenhum sentido se não tiver. Denn es gibt keinen Sinn, wenn es keine Zukunft gibt. Você se dedica a uma área profissional, Man widmet sich zum Beispiel einem beruflichen Feld. vamos imaginar um Stephen Hawking, Zum Beispiel Stephen Hawking, se torna um dos maiores físicos do mundo. einer der größten Physiker weltweit. Imagine a quantidade de conhecimento que esse homem tem. Stellen wir uns vor, die Menge an Kenntnis, über die dieser Mensch verfügt. Ele se casa, Heiratet, ama uma pessoa, liebt eine Person, tem dois, três filhos com ela 2, 3 Kinder mit dieser Person, mit ihr. e de repente morre e acaba tudo. Und auf einmal stirbt und es ist alles zu Ende. Isso não tem lógica. Das ist nicht logisch. É como se a vida fosse um completo desperdício. Es ist so, als wäre das Leben eine komplette Verschwendung. Desperdício de esforço, Eine Verschwendung unserer Mühen, de inteligência unserer Intelligenzen e de amor. und eine Liebesverschwendung. Então, todos Also alle têm um sentimento. haben ein Gefühl. E nós não estamos falando de ideias. Wir reden hier nicht über Ideen. As ideias podem nos confundir. Die Ideen können uns täuschen. A maioria das pessoas no mundo Die meisten Menschen auf der Welt estão confusas, sind so die wissen nicht genau, cheias de ideias haben contraditórias. unheimlich viele widersprüchliche Ideen. Mas quando você encontra uma pessoa numa UTI, Aber wenn Sie jemanden in einer Intensivstation treffen, você percebe, finden Sie heraus, não importa a crença dela, es ist egal, woran die Person glaubt, não importa o país de origem, die Herkunft, há dentro dessa criatura in dieser Person sentimento inato gibt es ein sehr eigenes Gefühl, de que existe futuro. dass es eine Zukunft gibt. Por isso, Kardec fala da vida espiritual. Und aus diesem Grund spricht Kardec vom spirituellen Leben. Eu sempre fiquei pensando sobre isso. Ich habe immer darüber nachgedacht. Ele chama de vida futura. Und nennt es das zukünftige Leben. Na maioria das vezes, In den meisten Fällen ele chama de vida futura, sagt das zukünftige Leben. porque ele quer trazer uma ideia de esperança. Denn will eine Idee der Hoffnung bringen. Após o túmulo, Nach dem Grab há futuro gibt es eine Zukunft. e há uma vida Und es gibt ein Leben. plena. Ein vollkommenes Leben.
Isso é a fé. Und das ist der É Glaube. esse sentimento, Dieses Gefühl. um sentimento que as pessoas nascem com ele. Dieses Gefühl, mit dem die Personen zur Welt kommen. Está no nosso DNA espiritual. Das ist in unserem spirituellen DNA. É claro que eu estou usando uma metáfora. Natürlich ist es eine Metapher. E ele prossegue. Und er setzt fort. A fé é a consciência que o Espírito tem Der Glaube ist das Bewusstsein über das die Geister verfügen, das imensas faculdades der unermesslichen Fähigkeiten, colocadas em estado de germen deren Keim in seinem Inneren angelegt wurde, no seu íntimo. Im Intim, im No seu Eigenen. interior. É. Então é como se todos nós tivéssemos sementes Es ist so, als hätten wir alle Samen, potenciais Potenziale, que serão desenvolvidos. die weiterentwickelt werden. Isso é importante. Und das ist wichtig. Ninguém vai colocar potenciais em você. Niemand wird Ihnen diese Fähigkeiten einfach geben. Você já foi criado com Man eles. ist mit diesen Fähigkeiten schon geboren worden. O que a evolução espiritual faz Was eigentlich die spirituelle Entwicklung macht. é desenvolver essas sementes. Diese Samen zu entwickeln. Quanto mais desenvolvido, Je entwickelter, mais superior é o espírito. desto höher ist der Geist. Então, um espírito como Joana de Ângeles, Ein Geist wie Joana de Angelis zum Beispiel. Bezerra de Menezes, Oder Bezerra de Menezes. Emmanuel, Emmanuel. são espíritos Sind Geister, cujas sementes dessen Samen se desenvolveram mais. sich noch mehr weiterentwickelt haben. Mas essas sementes Aber diese Samen estão dentro de cada um de nós. sind in jedem von uns vorhanden. Não há privilégio. Es gibt keine Privilegien. Todos somos criados iguais. Wir werden alle gleich geboren. E todos temos consciência Und uns ist allen bewusst, desses potenciais. uns sind all diese Fähigkeiten eben Potenziale bewusst. E aí ele diz, e é dever do homem, Und dann sagt er, no das finalzinho, ist die Aufgabe des Mannes, des Menschen, fazer com que essas sementes desabrochem e cresçam pela ação da sua vontade. eben, wenn dieser Keim im latenten Zustand, dass er durch seinen aktiven Willen zum Sprießen gebracht wird und dass dieser Keim, dass man diesen Keim wachsen lassen muss. Então nós vemos que a fé tem um duplo sentido. Also sehen wir, dass dieser Glaube zweideutig ist. Ela é uma certeza num futuro Das ist eine Sicherheit hinsichtlich einer Zukunft, que é garantido por Deus die von Gott garantiert wird, e uma certeza de potenciais meus. und eine Sicherheit bezüglich eigener Potenziale. Então é uma confiança que eu tenho em mim mesmo. Es ist ein Vertrauen, den man in sich selbst hat. Por isso o Espírito deu o nome Und aus diesem Grund gibt der Geist einen Namen. a esta mensagem Dieser Nachricht gibt einen Namen. de fé humana Der menschliche Glaube e fé divina. und der heilige Glaube. Quem tem grande confiança em si mesmo Wer großes Vertrauen in sich selbst hat, realiza grandes coisas, vollzieht großartige Werke. porque sabe que tem potenciais. Denn er weiß, dass er über bestimmte Fähigkeiten, Potenziale Então nós encontramos os grandes músicos dessa terra, Zum Beispiel die großen Musiker auf unserer Welt, os grandes escritores, die großen Schriftsteller, os grandes psicólogos, die großen Psychologen, quantos homens e mulheres incríveis. wie viele unglaubliche Männer und Frauen A Áustria já gerou hat Österreich bereits hervorgebracht. pessoas que acreditaram nos seus potenciais Menschen, die an ihren Potenzial geglaubt haben e se tornaram uma referência no mundo inteiro. und eine weltweite Referenz geworden sind. Vamos pensar no Mozart Zum Beispiel Mozart e tantos outros. und so viele andere. Essa é a fé humana, Das ist der menschliche Glaube. é a confiança nos potenciais Vertrauen in eben diesen Potenzial, que estão dentro de nós. die in uns sind. Mas o que esse Espírito aconselha Aber was uns dieser Geist rät, é que todos desenvolvamos uma fé divina. dass alle eben diesen heiligen Glauben entwickeln. E ele diz assim: Und er sagt so, o homem de bem der gute Mensch,
que, crente em seu futuro celeste, der an seine himmlische Zukunft glaubt, deseja encher de belas e nobres ações möchte sein Leben mit edlen und schönen Taten füllen, a sua existência. Sein Leben. Então, o homem de bem, Also der gute Mensch, que é o símbolo da caridade. das ist das Symbol der Wohltätigkeit. A descrição do homem de bem está no Evangelho segundo o Espiritismo. Die Beschreibung des guten Menschen ist im Evangelium aus der Sicht des Spiritismus. É aquele que enche a sua vida de boas ações. Das ist der Mensch, der ihr Leben mit guten Handlungen füllt. Porque ele tem essa fé no futuro. Denn hat eben diesen Glauben an die Zukunft. Ainda que ele não receba nada, Obgleich nichts dafür bekommen wird. nem mesmo um obrigado. Nicht mal ein Dankeschön. Ele tem fé no futuro. Glaubt und trotzdem glaubt an die Zukunft. Essa fé Das ist dieser Glaube, é a mãe de todas as suas virtudes. der Vater all dieser Tugenden ist. Essa fé é o que mantém ele vivo. Dieser Glaube hält ihn lebend. De outro modo, In einer anderen Art und Weise ele entraria em desânimo, wäre er ansonsten nicht munter genug. em tristeza. Wäre traurig. Porque a bondade Denn die Gutmütigkeit ainda não é uma conduta natural dos seres humanos. ist noch nicht eine natürliche Haltung der Menschen. No nível de evolução que nós estamos ainda, Auf dem jetzigen Entwicklungsniveau, wo wir uns befinden, é natural ser egoísta. ist es natürlich egoistisch. Isso é um natural. Das ist natürlich. Então, se você distrai, Also, wenn man nicht aufpasst, se você perde atenção, wenn man nicht aufmerksam ist, você é egoísta. ist man egoistisch. É um hábito. Man hat sich das É angewohnt. preciso muito esforço Man muss sich große Mühe geben, para ser bom. damit man gut ist. Muita atenção. Sehr viel Aufmerksamkeit. Prestar atenção nos menores atos, Auf die kleinsten Handlungen aufzupassen. nos menores gestos. Die kleinsten Gesten. Se você não estiver presente, Wenn man nicht dabei anwesend ist, atento, wenn man nicht achtsam ist, é difícil exercer a caridade. ist es schwierig, die Wohltätigkeit auszuleben. E em muitos casos, Und in vielen Fällen, quando você começa a ser caridoso, wenn man damit anfängt, wohltätig zu sein, você se sente um estranho, fühlt man sich komisch. Es ist nicht, é um estrangeiro. wie ein Ausländer. E é comum a gente ouvir, Und das ist üblich zu hören. mas todo mundo faz assim. Aber jeder macht so. Então, é natural experimentar uma solidão. Also es ist natürlich auch in diesem Fall eine gewisse Einsamkeit zu erfahren. Nós queremos começar agora a falar sobre a caridade. Nun geht es die Wohltätigkeit, die Nächstenliebe. E depois do intervalo, dar sequência a esse raciocínio. Nach der Pause setzen wir mit unseren Gedanken fort. E queríamos abrir para perguntas também. Und wir wollen auch Fragen offen stehen. Espero que tenha ficado claro essas conexões. Ich hoffe, dass diese Verbindungen einigermaßen klar sind. O nosso interesse é buscar esses textos de Kardec Unser Interesse ist es, diese Texte Kardecks zu suchen e começar a juntá-los und diese zu verbinden. quando a gente coloca um ao lado do outro. Wenn man all diese Texte nebeneinander stellt, Algumas coisas começam a fazer mais sentido machen einige Sachen mehr Sinn e a nossa compreensão se amplia. und unser Verstand erweitert sich. Na questão 886, Gemäß der Frage 886, Buch der Geister, Kardec faz uma pergunta muito importante. stellt Kardec eine sehr wichtige Frage. A pergunta é: Die Frage ist, qual o verdadeiro sentido da palavra caridade como a entendia Jesus? was ist der wahre Sinn des Wortes Nächstenliebe, wie Jesus es verstand? Kardec era um homem surpreendente. Kardec war ein sehr beeindruckender Mann. Além de ser muito inteligente, War nicht nur sehr intelligent. nas palavras do seu amigo Flammarion, Den Worten seines Freundes ele era o Flammarion, bom senso encarnado. das ist der inkarnierte, gesunde Menschenverstand. Mas ele tem uma virtude Aber verfügt über eine Tugend, sem a qual a inteligência não é nada: ohne die die Intelligenz nichts wert ist, a humildade. die Demut. Ele já havia perguntado Und hatte bereits gefragt, qual era o espírito mais perfeito was ist der vollkommenste Geist, que já havia vindo ao mundo.
den es jemals auf der Welt gegeben hat. E a resposta foi Jesus. Und die Antwort war Jesus. Questão 625. Das ist die Frage 625. Agora ele pergunta sobre a caridade, Und nun fragt er über die Nächstenliebe. mas vamos observar a pergunta. Aber beobachten wir die Frage. Ele não faz referência a ele, Kardec. Er bezieht sich nicht auf sich selbst. Ele não quer saber o sentido da caridade para ele. Er will nicht die Bedeutung der Nächstenliebe für sich verstehen. E eu acho isso uma lição. Und das ist eigentlich eine Lektion. Às vezes nós ficamos assim. Oft denken wir so, Eu penso que, ich denke das, eu penso, ich denke, eu penso. ich E denke. seria interessante perguntar, Und es ist interessant zu fragen, como Jesus pensa? zu hinterfragen, wie denkt Jesus? Qual a concepção de um ser que é muito superior a mim? Was ist die Vorstellung, die Sicht eines Wesens, das viel höher entwicklungsmäßig ist als ich? Então a pergunta 886 Also die Frage 886 é basicamente essa. ist eigentlich die, Como Jesus entende caridade? wie versteht Jesus Nächstenliebe? Qual a concepção dele? Was ist seine Vorstellung? E a resposta é Und die Antwort surpreendente. ist beeindruckend. Benevolência para com todos. Wohlwollen gegen jedermann. Indulgência para com as imperfeições. Nachsicht gegen die Unvollkommenheiten anderer. Perdão das ofensas. Verzeihung der Beleidigungen. São três partes. Es sind 3 Teile. A gente percebe Und wir stellen fest, que não há referência imediata em dar coisas. es gibt nicht eine unmittelbare Referenz auf den Punkt Sachen geben. O primeiro item Der erste Punkt, é bondade. Gutmütigkeit. Bondade para com todos. Wohlwollen gegen jedermann, gegen alle. Então, bondade Dieser Wohlwollen é quando você atende alguém ist, wenn man jemandem hilft, wenn man für diese Person da ist. segundo a necessidade dessa pessoa. Gemäß der Notwendigkeit dieser Person. Então, se você passa na rua Also wenn man auf der Straße ist e tem alguém und es gibt jemanden, que não está conseguindo pagar um metrô, der es zum Beispiel nicht schafft, für die U-Bahn zu bezahlen. está confuso, Und er weiß nicht, was er não tut. sabe operar a máquina, Er kann eben mit dem Automaten der U-Bahn nicht umgehen. e você auxilia, Und man hilft ihm aus. isso é benevolência. Das ist Wohlwollen. Se você vai num país mais pobre Wenn man in einem ärmeren Land ist e encontra alguém que não tem comida und man findet eine Person vor, die kein Essen hat, e você dá o alimento para essa und pessoa, man gibt dieser Person eben was zu essen, isso é bondade. das ist Güte. Mas e se você está diante de alguém Aber wenn man einer Person gegenübersteht, que está pensando em suicidar-se? die sich umbringen will oder sich darüber Gedanken macht, E se você estiver sentado ao lado de alguém oder wenn man neben jemandem sitzt, que está tão desesperado der so verzweifelt ist, que ele não tem mais nenhum objetivo de vida dass er kein Ziel mehr im Leben hat. e ele perdeu a fé em tudo, Er hat den Glauben an alles verloren. adianta você dar algum alimento? Bringt es etwas, wenn man dieser Person irgendwas zu essen gibt? Faz sentido você dar um agasalho? Macht es Sinn, dieser Person eine Jagd Essa zu pessoa geben? pode ser um milionário, Diese Person kann möglicherweise ein Millionär sein. a carência dele é outra. Die Notwendigkeit ist eine ganz andere. Então os espíritos dizem: bondade, Also sagen die Geister Wohlwollen. seja bom. Sei gut. E nesse caso, Und in diesem Fall, a bondade Güte pode ser escutar, kann zugehört werden. Der Guten kann zugehört werden. deixar que a pessoa fale. Man lässt die Person sprechen. Que à medida que ele vai falando, Und je mehr die Person spricht, ele vai aliviando a sua angústia, erleichtert sich die Person auch. ele vai dividindo a sua dor. Man teilt sich den Schmerz. Então você conversa. Also man redet miteinander Isso é caridade. und das ist die Güte. Das ist Isso Nächstenliebe. é benevolência. Das ist Wohlwollen. Os espíritos não quiseram limitar, Die Geister wollten es nicht beschränken, porque carências materiais denn materielle Bedürfnisse dia acabam, sind eines Tages zu Ende, quando você desencarna. wenn man eben desinkarniert. Wenn man stirbt, Quando você desencarna, wenn man stirbt, man desinkarniert. acredite, você não vai precisar de agasalho Und Sie können sich sicher sein, Sie werden keine Jacke mehr brauchen. e nem de comida. Und auch Essen brauchen Sie da nicht mehr. E todas essas necessidades materiais All diese materiellen Bedürfnisse vão ficar em segundo plano. werden zweitrangig sein. E
talvez ao chegar do outro lado, Möglicherweise, wenn man da auf der anderen Seite o ankommt, que você mais vai precisar das, was man am meisten brauchen wird, é ver um rosto amigo, ist ein freundliches Gesicht, einem freundlichen Gesicht zu begegnen. encontrar com alguém amado. Eine Person zu treffen, die man gerne hat. Essa pessoa talvez não precise fazer nada. Diese andere Person muss möglicherweise nichts machen. Basta ela dizer, eu estou aqui, Es reicht auch aus zu sagen, hey, ich bin hier, eu estou com você. ich bin mit dir. E isso é bondade, Und das ist Güte, isso é benevolência. das ist Wohlwollen. Mas esse é só o primeiro Aber passo. es ist nur der erste Schritt. A caridade aqui tem 3 Die passos. Nächstenliebe hier weist 3 Schritte Tem auf, ainda 3 Teile auf. Indulgência para com as imperfeições. Zum Beispiel Nachsicht gegen die Unvollkommenheiten anderer. Nós somos imperfeitos. Denn wir sind unvollkommen. E se você tem dúvida disso, Und wenn Sie daran zweifeln, pense um pouco. denken Sie etwas darüber nach. Por que você está aqui? Warum sind Sie hier? A menos que você seja Es sei denn, Sie sind missionário desses mais iluminados da humanidade. einer dieser erleuchtesten Missionare der Menschheit. Se for o seu caso, me desculpe. Wenn Sie da sind, dann ja, entschuldige ich mich dafür. Essa reflexão não é para você. Das, was ich sagen werde, ist nicht für Sie. Mas se você é um ser humano comum, Aber wenn Sie ein normales menschliches Wesen sind, tem imperfeições que precisam ser corrigidas. verfügen Sie sicherlich über Unvollkommenheiten, die verbessert werden sollen müssen. Então nós precisamos de indulgência. Also brauchen wir Nachsicht. Porque o clima da exigência Denn dieses Klima der ständigen Forderung e o clima da intolerância und die Intoleranz não favorece o aprendizado. erleichtert nicht den Verstand dieses Punktes. Grandes educadores já afirmaram: Große Erzieher, Denker haben bereits bestätigt, para aprender, zu lernen, nós precisamos de acolhimento. müssen wir uns wohlfühlen. Você precisa se sentir à vontade. Man muss sich leicht fühlen, man muss die Freiheit haben, das zu tun, was man will. Dentro de um equilíbrio, é claro. Innerhalb eines Gleichgewichtes, natürlich. A professora sabe Die Lehrerin weiß, que o aluno vai cometer alguns erros. dass der Schüler einige Fehler begehen wird. É claro que se ele começar a cometer muitos erros Natürlich, wenn unheimlich viele Fehler begeht repetidos, und wiederholt diese ela Fehler, fará uma intervenção, wird es eine Intervention geben, porque saiu do equilíbrio. weil es kein Gleichgewicht mehr gibt. Então talvez ela faça um reforço, Vielleicht unterstützt die Lehrerin trabalho diesen Schüler, especial com aquele aluno. eine besondere Arbeit mit diesem Schüler. Isso acontece conosco. Und das passiert mit uns. Mas dentro de um clima natural, Aber in einer natürlichen Umgebung nós cometemos erros begehen wir Fehler. e é preciso indulgência Und Nachsicht ist daher notwendig, para que possamos crescer. damit wir aufwachsen, weiter und weiter. A indulgência do Criador Die Nachsicht des Schöpfers para com as criaturas gegenüber den Geschöpfen, uns, é infinita. ist unendlich. Há uma mensagem de Emmanuel Es gibt eine Nachricht von Emmanuel, em que ele diz: bei der sagt, por maiores sejam os nossos erros, gleich wie groß unsere Fehler sind, por maiores sejam as ações escandalosas de alguém, wie groß unsere skandalösesten Handlungen sind, chega um momento gelangen wir an jenen Punkt, em que a pessoa encara a morte. an dem wir dem Tod gegenüberstehen. Então há um início e um fim. Es gibt also einen Beginn und ein Ende. A vida humana está circunscrita Das menschliche Leben ist so verbunden entre o berço e o túmulo. zwischen dem Kinderbett und dem Grab. Quando chega o momento da morte, Sobald es zum Augenblick des Todes kommt, é um grande teste. ist es ein großer Test. A pessoa sai de cena Die Person kommt heraus e é obrigada a avaliar-se. und ist verpflichtet, sich selbst zu bewerten. Nós vamos pedir um intervalo Wir bitten eine Pause, de 15 minutos. 15 Minuten. Depois voltaremos. Danach kommen wir zurück, Faremos mais alguns minutos werden noch einige Minuten para concluir o raciocínio. besprechen, damit wir diesen Gedankengang abschließen. E gostaríamos muito de abrir para comentários e perguntas. Und dann hätten wir sehr gerne eine offene Fragerunde. Bom intervalo para todos. Gute Pause. Tá bom. Gustavo. Tá bom, né?